great form right now. He had a pretty rough tournament overall, the major. Like he had to rely on his teammates to kind of get him back into the game. But he's looking like he's hitting all shots. And MSL, just to point out again, the in-game leader often noted not to have the fragging potential of his teammates as well. He's been doing fantastic so far and actually wins in that last round with the Scout Pistol combo. So underway, we will get momentarily North starting out CT side. รวมพลังกันก่อนฮะ Team huddle and group discussion talking about how good they are at flyboarding with the exception of Cajun B. It's Gambit sitting and wait. They're in the server and rearing to go. They want to get this started. I'm really interested to see how the pistol rounds go down on this map. It's always one of my favorite things to discuss, the tactics that are deployed in those sort of rounds. Just to talk about Banana as well, the terrorists have a rough time at the start of the round. The HG grenades are very powerful on this map to lock down any initial pushes coming in. It's a similar story. The Ts can do the nades back in return, but the CTs get there just before and cause a lot of damage and to deny the rush coming in. That's almost like counter the fact you can't do as many versatile smokes you could in the previous version of Inferno. Remember, you could do all the smokes from deep in CT spawn over towards Banana. ซูมขนาดนั้นเลย Playing that side of the map. เดี๋ยวเฮียแกก็แดกกล้องออก Save them a smoke as the round began. You still can do that, but you have to go a little bit more committed to the right-hand side of CT spawn to get a smoke at the top of Banana. It's not as effective as it used to be. Just checking out right now, they're in warm-up, so there's no team damage on, but they're trying to spray through and spot the lines where you can't actually spray that half wall in Banana. Gambit's in there right now. Doji was sitting behind and saying where he was being hit and where the bullets were landing on the wall. So they're already flirting with that idea. I like that Banana's open. I also enjoy it, although it seemed to be an intentional idea at first. The width of the entry point from top Banana inside of the B site used to take more than one smoke to cover the entire thing. Yeah, it got slightly adjusted. Yeah, and it needed to. I think that was a little bit OP to have to put down that much utility when you could bait it out already with the additional time that was put on the clock over a year ago, I think, at this point. But yeah, it's important that you can cover that with one smoke. Well then, ladies and gentlemen, ครับ two of this best of three. It's currently 1-0 in favor of the Danish side. North, Gambit trying to fight back on their map pick here, Inferno. It's a map we don't see very often, and he's played twice in a big tournament so far. This will be the third time. มีสระบัวด้วย So we'll have a look at the buy. คนไทยเวลาอยู่ตรงนั้นเขาเรียกสระบัวเปล่า It's going to be Zeus with one smoke and a flashbang as well. Just อย่าบอกนะว่าเรียก has got himself a P250 as well. I'm assuming Zeus dropped that for him. ในอพาร์ตเมนต์ครับตอนนี้ด้านชั้นบนเคเจนบีถอยฮะรู้ว่ามาเยอะครับผมรีโพซิชั่นกลับไป Starts well. Vermo, he gets aggressive toward the top of alt middle, but they take over apartments. No indication of where they're going to go. Just to note as well, MSL's buying himself a banana. So he's going aggressive here, using that range of the USP just to get the information, then he'll fall back. It used to be very common. We'd see this when there was a smoke deployed from A. โดดผ่านมาฮะแล้วถอยฮะ MSL This calls for rotation. Majisk, closest one to the arch side, has to be already aggressive on that rotation. มาตรงบานาน่าแล้วบานาน่าคืออะไรโค้งเหมือนบานาน่าฟอร์มอยู่ตัวบอมบีไซครับโผล่มาแล้วโดนแฟลชไปครับ MSL มากันเยอะครับตอนนี้กรูกันเข้ามาฮะ MSL ก็ถอยยิงแทบไปเรื่อยฮะ Rush Banana MSL ครับเก็บโมไปฮะ Headshot โผล่มาต่อเนื่องไงต่อดีวางบอมไว้ฮะอันนี้โผล่มาครับผมนะเก็บไปครับอีซี่เก็บ2ครับผมแล้วก็เป็นคอนฟิกนะฮะ Beautiful CS there, great teamwork. Emerson not giving too much. CT ครับผมวินไปฮะในราวแรก He falls back to the coffin's position. Gets one kill, stays alive. Waits for rotations to come in from his teammates. Keeps applying pressure as well. Yes, the bomb goes down, but they keep 5 players alive. They're striking in together. Not really much that the T's could do about it. It's very difficult to hold the B side if you have no utility whatsoever. They had one smoke. They used that to get into the bomb site. But MSL he found one frag, and AZ seems to be turning up as well. Easy นี่มัน easy จริง Forced by, of course, from Gambit. 0-1 ครับ Gambit North AKs in the third. And you can see that's why it's quite a เราก็ทางแตกไปครับพูดทำไม preparing for the AKs in the third as well, and they have UMPs, so they're not getting the lesser SMGs like the MP7s or MP9s or anything like that. They want to make sure they're ready for the AKs coming up next. So this is a chance for Gambit to try and get a couple of kills. If they can get the bomb down, that'd be amazing for them right now. But just a couple of kills here or there, just to dent the economy of North, that would be enough as well. So MSL same position. AZ a little bit closer onto CT this time already. MSL ก็กันบานาฮะMSL does spot another shoulder, but doesn't stay aggressive, at least yet. Take that back though, because now he wants to start to push up. Corner. เขาไปเหลือ10ครับ Does a bit of damage. He knows
They're away, probably there by himself. คอนฟิกยังไงดี They set up a crossfire at this point. The bomb will be towards T. เรียบร้อยฮะคอนฟิกเก็บโดเซียไปได้ครับกลัวโดนซ้อนอ้าวมีแท็บเรื่อยๆเอเดรนนี่เลยเหลือ28ฮะเป็นแทนนอนเองกันได้ดีอยู่โผล่แอบมาแล้วก็นี่ฮะ MSL ครับเก็บ2ครับเรียกได้ว่าโผล่มาปุ๊บครับโยกขวาเลยฮะกลัวโดนซ้อนนั่นเองครับหรือว่าจะมา2ฝากฝั่งนะฮะดับไฟซะก่อนครับสโมกปิดไปตอนนี้เหลืออยู่25วินาทีครับต้องบวกแล้วฮะทางด้านตัวของทีMSL ครับอยู่แล้วก็ครับ MSL เก็บ2ครับมาฮะเกมนี้เก็บไป4แล้วฮะทางด้าน MSL จนมาหน่อยโต๊ะมันก็ตั้งไกลเหลือเกินต้องยืนหน่อยนะฮะเพื่อในพื้นที่ในการสะบัดเมาส์ได้เต็มที่ครับบางงานแข่งวางไม่ดีเนี่ยเมาส์มือติดกันเนี่ยสวยฮะปัดไปโดนมือฝั่งไอ้คนด้านข้างฮะแล้วนี้ไม่แซวครับเก็บ4ฮะ0-2ครับPoor chicken. The crowd aren't happy with that. I'm not happy with that. มากิส Unless they want to give me fresh meat tonight for dinner. 4ครับเตรียมปาระเบิดฮะ Keep in mind as well one of the interesting things about อยู่ในพาร์ทไหมครับเพื่อนโดเซีย As we see them get pushing up, you just saw a hint of it to Dozia's right. จะ The open window โผล่ไปทางด้าน A หรือเปล่า There aren't even windows, but the openness of that ลงมาครับผมเช็คเยอะเอเดรน very effectively. เช็คหมดทุกอย่างครับโอ้เช็คหมดทุกอย่าง But it's possible to do. เกจินบีครับ Even though he's looking away, it pops directly above where he's looking, so you can still fully blind up เก Cajun จิ at น this บี point. มองฮะ The utility has been used by Gambit at this point. You can see MSL ด้านตัวของ MSL ครับ job once again, smoking down. ดันออกมาว่าหายไปไหนหมดฮะอยู่ตรงบานาน่าครับสเปรย์ And they haven't really got him สเปรย์ใส่ในควันครับผมไม่โดนฮะยังไม่โดน smoked off the left-hand side, but the CDs didn't react at all. They're actually playing a very defensive game. One in the bomb site, two in the pit. AZ watching at the very back of Arch as well. So nothing really gained so far for Gambit. They're going to have to maybe just walk into the B side. I think Zeus is going to try and find a frag there and just pull a rotation, but he doesn't even commit. They have to just walk up middle into the crossfires in this pit position with 30 seconds. 30 วินาทีครับ He's at CT. He can hold off Arch and Library. เข้ามาฮะ Magisk. That new wall, the lack of their favorite call, the tall statue, which they called something phallic. ไงต่อครับพอบิดเก็บ AC ไปได้ครับแล้วก็มาสกีครับผมเก็บเอเดนไปแล้วมาเกสครับผมเก็บมาอีกหนึ่งครับโดเซียครับว่ามูครับจัดการข้ามมาเกสไปได้แล้วโผล่มานี่เคเจนบีครับผมเก็บมูไปแล้วคอนฟิกครับก็จัดว่าสุดท้ายครับผมเรียบร้อยไปฮะทางด้านตัวของนี่ฮะซูสเร็วทันใจมาเกสครับมาเต็ม0-3ครับตอนนี้คุม A3 ครับผมคุมบานาน่า2ฮะ3-0 now in favor of North, and in terms of the buy, it looks like a forced buy. Okay, partial, leaving this of about $1,000. They will be at 4 จะเข้าลัช A หรือเปล่าครับยังไม่ได้ลัชด้วยฮะตรึงกำลังอยู่ A ทางด้านตัวของทีมแกมบิทครับและก็ไงดีโดนครับแฟลชไปครับ You're right. I'm sorry. Math is hard. เกรเน็ตเข้าไปก่อน The $800 would make it 38. Leave me alone. เริ่มมาโผล่ปุ๊บเข้าชาร์จจังหวะนี้เอาแล้วครับพลาดโอกาสไปเยอะมากครับผมแล้วก็ยังไงต่อเหลือโดเซียคนเดียวครับผมยังมีทางด้านคอนฟิกครับยิงจากระยะไกลครับแอบแทง So that's fine. They kept themselves about $1,000 at that point. So getting 20 and 100 on top of that means they can get the AKs, but that lack of utility. I think they do get smokes this time. นี่ฮะคอนฟิกเก็บ1เก็บ2เก็บ3ครับเรียบร้อยฮะ Very well for them after picking that first map nuke in quite convincing fashion. Yes, the scoreline was close. จัดว่าโหด 0-4 ครับตอนนี้มาเหมือนเดิมครับถึงด้านนอตเกมนี้แกมบิดไหลอีกแล้วฮะเอาโอ้เหลืออยู่44แล้วฮะเอาทำดาเมจได้ดีครับนะตอนนี้มอลท็อปสเปรย์สักหน่อยไหม
ยังครับผม damage for it, and AZ is getting ready to flash over MSL. He's waiting for that smoke to Gambit dissipate. ฮะ I think as soon เข้า as that มา smoke goes down, the flash comes in. MSL go for the face here, but he's โอ้ taking โห damage. The flash ยิง is ทะลุ coming มา out. ครับ AZ โดนไหมฮะ here MSL comes. แล้วขึ้นมาแล้วครับผมนี่ฮะสเปรย์มาตอนนี้นี่โอ้โหโดนทับบิดสวนครับยิงทะลุมาฮะแล้วถึงเองรอมูฮะสเปรย์เช็คไปก่อนในควัน And AZ on 44, they don't want to leave him there alone. Probably goes back for the bomb. 4-4แล้วตอนนี้ทางด้านท็อปบิดเจ็บครับเลือดเหลืออยู่7เท่านั้นฮะส่วนอีซี่เนี่ยเลือดอยู่14ฮะอีซี่เข้ามาเจอแล้วไหมตรงบานาน่ามาครับผมอีซี่เก็บ1ครับระเบิดโซนไว้ก่อนครับผมเลือดเหลือ17ครับต้องถอยนะฮะดานโดเซียครับเอาแฟตไปฮะThey've got 2 players on either side of the map right now. KGB ครับ Continue here. KGB spots 2 towards the quad. Using the flashbang to this stage. วางแฟตครับรัวๆฮะ Just trying to take the aggro away for his กัน teammate. ต่อมาร์กิสครับมาร์กิสเฝ้าอยู่มาครับมาร์กิสครับมาร์กิสมีเคนเจนบีด้วยฮะนี่แหละฮะหน้าหลังครับผมล่อไว้ครับทางด้านตัวของมาร์กิสครับผมเจอเคเจนบีเก็บไปครับสกอร์ไหลยาวๆครับผม 0-5 นะฮะSo this thus far without AWPs coming in play from North, they're playing very passive on B, but it seems the openness of Pit combined with the new vision เดรนครับเดินเข้ามาแล้วกวาดแล้วสเปรย์แท็บไปยังไงต่อครับพอบิดเก็บ MSL ไปได้ฮะใจมาหรือเปล่าคอนฟลิกต์แล้วก็การสโมกปิดไปฮะไงต่อแล้วก็เนี่ยเอซี่ครับมาในวันนี้ครับฮอบบิทเข้าชาร์จอย่างเร็วครับคอนฟิกเก็บ2ครับคอนฟิกเก็บ3ไม่ได้ครับฮอบบิทครับสวนมาครับคอนฟิกตายและตอนนี้เก็บบอมมาครับวิ่งมาจากบานาน่าครับโดเซียแล้วก็ฮอบบิทครับได้ไล่อยู่ฮะ 2-2 คราวนี้แล้วก็ฮอบบิทครับเก็บเคเจนบีไปฮะเหลือมาร์กิสครับตอนนี้มาร์กิสแท็บอุ้ยเดินผ่านไปยังไงต่อระเบิดไปก่อนลามมาครับมาร์กิสฆ่าโดเซียไปได้แล้วมาร์กิสเก็บ2อีกครับผมโอ้โหเกินไปนะฮะ 0-6 ครับนะตอนนี้And at that point, he comes in. He has to cross it to the side. He didn't have the nade. คอนฟิกเก็บ2ครับแล้วนี่ฮะฮอบบิทเนี่ยแก้ได้ครับแต่ว่าเจอมาร์กิสไปนี่ฮะ2 ศพสุดท้ายครับบานาน่าเนี่ยเรียกได้ว่าเบิร์นกันสดฮะย่างสดกันไปฮะใช้ควันดับมันต่อโผล่มาครับ MSL ครับฆ่าซูสไปได้ครับโดเซียจัดการเคเจนบีโดเซียครับเข้ามาจากชั้นบนครับยิงไปได้ไหมโอ้โหโดนมาร์กิสยิงสวนมาครับหัวแตกไปครับเฮดช็อตเอเดนเก็บเฮดช็อตทางด้านตัวของมาร์กิสไปแล้วก็ไอซี่เข้าไหมไอซี่ครับชาร์จมาก่อนแล้วกันแล้วก็วางแฟลชไปพร้อมที่จะเข้าบวกครับแต่ด้านตัวของทางฝั่งฮะไปกันหมดแล้วครับผมของทีมแกมบิทครับแล้วก็นี่ฮะมูครับเก็บไอซีได้แต้มแรกของแกมบิทมาฮะขอบคุณซับสไครต์ด้วยฮะThat's good news for them after reinvesting the grenades, of คุณ course, with 3 players. โรรินใช่ไหมโรริน3ครับ I mean, they have enough money going forward if they lose this round. So it was actually config on the AW. I noticed this. ขอบคุณมากครับผมขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะ Which is obviously a bit of an adjustment in all you used to see in Cajun. ตอนนี้ผมก็ขอคลีนฟีดมาอยู่ฮะที่ว่าไม่มีเสียงภาคภาษาอังกฤษครับของทางช่องหลักของเขานะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนครับผมถ้าได้ในเร็วๆนี้ก็ดีครับจะยาวต่อในรอบลึกๆนะจะได้แบบภาคแบบสบายๆฮะ Just to note, we talked about the lack of ability or I guess as you used to be able to smoke ไอโอรินขอบคุณมากครับไอโอรินครับ as a CT player on this map you can't do it anymore อ๋อเห็นว่าเป็นนึกว่าเป็นตัว L นะตัว I ใหญ่ดับเบิลนะฮะตัวของแฟสมาวางสโมกสแปมลงกันไปฮะ So yes you can do it but it's just not as effective as it used to be and we see the effects of เห็นไปเซลครับ they immediately walked around and ต่อ started ตัวขึ้นนะฮะตอนนี้ดึงโพซิชันไว้ก่อนครับเอาไว้ล่อฮะ
ไอซีออมมาครับไอซีออมมาทางด้าน B ครับต้องอยู่ตรงบานากัน3ตัวฮะตอนนี้ทางด้านตัวของเอไซก็พยายามจะจ่อ2ครับแต่เอไซเนี่ยคุมอยู่3นะฮะของทีมนอตมูครับปาดสโคปมาฮะโอ้ครับผมมอท็อปเลยฮะด้านตัวของเอฟเซลนิ่งอยู่ครับเอฟเซลนิ่งอยู่ไปในจุดนั้นครับมาเรื่อยๆเห็นแล้วครับผมเก็บไป1ครับเอฟเซลครับสูดสเปรย์ครับสเปรย์ดันไว้ก่อนฮะสเปรย์ตรึงไว้ก่อนและตอนนี้มูครับเก็บทางด้านไอซี่ไปได้ฮะMSL ยิงไปครับผมเรียบร้อยฮะยังไงดีฮะฮอบบิทครับผมเก็บ MSL ไปได้แล้วตอนนี้เหลือมาร์กิสคนเดียวนั้นนะมาดูซิมาร์กิสจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งไหมของมาร์กิสแล้วมาต่อบีบแล้วเอาโอ้กระโดดถือระเบิดครับเอาหัวไปบวกฮะนึกว่าแรมโบ้เอาระเบิดหัวบวกกันเลยทีเดียวหัวหงายกันเลยฮะ2-6ครับมาฮะแกมบิดตอนนี้จะเป็นแบบเกมที่แล้วหรือเปล่าครับอยู่ดีสกอร์ไล่กันมาฮะในนี้ถอยครับผมน่าจะต้องอีโคราวเลยหรือเปล่าฮะของทางฝั่งทีมนอตคัมแบ็กหรือไม่คัมแบ็กหรือไม่เสน่ห์ของ CSGO ก็คือโดนนำเยอะแต่ว่าถ้ามาทีเดียวอาจจะคัมแบ็กกลับมาได้แบบโหดมากเลยฮะผมเคยดูแบบหลายๆการแข่งขันนะเหมือนแบบนำไปเยอะมากแล้วก็อยู่ดีก็เข้ามาเสมอเลยแล้วก็ชนะได้นะในบางทีอยู่ที่ใจล้วนๆครับอยู่ที่ใจอยู่ที่แผนอยู่ที่ tactical pause เนี่ยฮะลดความหัวร้อนได้ดีขนาดไหนฮะหนออกมาครับสูครับเก็บคอนฟิกไปสโมกปิดเลยครับตัวของมาร์กิสครับปลุกโปรโพยฮะตอนนี้มากันตรึมครับผมในจุด A ครับแล้วก็โผล่มาปุ๊บครับฮอบบิทยิงปั๊บนะฮะเอเดนครับผมก็เก็บนั่นเอฟเซลไปยิงทะลุกันไปฮะยิงมาไกลครับผมอีซี่ครับผมแต่ว่าก็โดนฮอบบิทเก็บไปฮะ3-6ครับตอนนี้สกอร์ขึ้นมาฮะแกมบิดเอเดนครับชนหมัดกันซะหน่อยนี่And once again, Hobbit molotoving towards top banana, denying any sort of aggression from the CTs. 3-6ครับสโมกปิดมันไปฮะ Smoke down to hold MSL this time. Magisk and Config going for a more อยู่ตรง standard setup off the start of it. Magisk ในอพาร์ตเมนต์นะตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆฮะมาเกสกับผมส่องอยู่นะครับตรงหน้าต่างเป็นเจนบีก็กันอยู่ในจุดเดิมครับเอเดนMSL ครับเดินถอยมาฮะพุ่งมาจากในบานาน่าเดี๋ยวก็ยิงท้ายทอยอีกหรอกมาร์กิสต่อหลบแฟดมาครับสเปรย์ไปครับมาร์กิสฆ่าโดเซียไปได้ครับคอนฟิกครับหลบนะฮะไอ้ฮอบบิทบิดส่องอยู่นะผมแต่กันบีอยู่2คนครับเป็นตัวอีซี่นะฮะอีซี่และMSLครับยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นเช็คเรื่อยๆวิ่งไปแล้วเช็คไม่ดีครับผมโดนMSLฆ่าไปครับตัวของซูครับผมเก็บทางด้านเอซี่ไปแล้วตอนนี้ขนาบข้างมาครับยังไงต่อสโมกปิดอยู่ก็พะวงครับMSLยังไงต่อเก็บไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นเอเดนครับดับเบิลคิวไปครับฆ่าเคเจนบีแล้วก็ตัวของเมคิสไปฮะมาฮะตอนนี้ใจมันมา
Mages found 1 kill, but then at that point, actually fell all the way back, walked into B. And it was หน้า quite an ตัวของ interesting Gambit ครับ setup North had there, boosting on top of Old Oranges and towards New Box as well. The player jumps towards CD Spawn, goes down, but just gets enough information for his teammates, especially Mo, to start finding the frags here. And it's going to be another eco for North. Desert Eagles CZ's 1 HE grenade, no particular stack coming in. There are 3 players towards B, and it's MSL to try and find the first 1 DK. Going to be a very difficult shot. เอาแล้วโอ้ย Takes down the Orpra as โอ้ well. โหดจัด That's about as good as it MSL gets. ฮะ Yep. Take down the One shot, one kill. Both get away for free, and That's the problem with holding that angle as an Orpra. It's just a pre-fire for the CTs, right? It's not หมอทอ necessarily ก็ปิด pre-fire. ไฟแล้วก็เอาอีกรอบไหม MSL ครับมาฮะได้ฮอบบิทมา MSL เลือดจะหมดครับ 21 Easy over towards front library. He stays inside the site. He thinks better of it. But MSL's being dynamic. Gets the kill on B. Knows that likely they're going to start to probe out A, and immediately gets a kill there. Goes back to B. มาครับโอ้โหยิงไปครับ โดเซียโดนฮะทางด้านสุดครับ At best, and that trade would come off of conflict. แทบเช็คแล้ว MSL อีกแล้วครับ It's exactly that. Trades เอา out ฮะ conflict. And they're gonna ยัง push ไง around. ต่อเฝ้าเลยฮะ นั่งเฝ้าสายย่อ So if they overcommit, วางบอมไว้ก่อนแล้วกัน it's as simple as that. และตอนนี้ New box Doja, Adren. ทีมน็อต He's got them open. He wants นะฮะเอซี่ครับผมเก็บโดเซียไปได้ครับเหลือเอเดนคนเดียวเท่านั้นเอเดนครับป่าครับเมสกิดไปครับวิ่งครับตอนนี้วิ่งครับ No guns picked up, no เอาละฮะ and no kits. But he's got แล้วก็ diffuse bomb โอ้โหเคเจนบิง diffuse ครับผม That'll close it. MSL with 3 kills, a fantastic shot towards T steps. He gets 3 in total, and then that's just really Few creative foul. from North there. Using the T smoke, they actually threw towards CD spawn against them. He boosts up and manages to find the frag towards the new box. Here's the replay right now. As I said, a pre-fire. Just steps out, nails that first shot. And he does really good work at going back towards There, North, one then back tap towardsเข้าไป B, just funneling where he wants them to go. And like you said, a decent trade at this position as well. Teammates goes down. He finds the ใจ frag. มันได้ฮะ North find round number 7 there with 2 deagles and default pistols. Pretty cool stuff on them. A double AWP setup there. แพ้ with อี the โค T เรา side นี่ and เกา Inferno. หัวเลยนะ That's the strange call, in my opinion, but we'll see whether that works out for them. We haven't seen a lot of this map. Maybe it's very viable. We'll see whether they can actually deploy much. It's certainly it was quite rare to see an AWP on the T side of Old Inferno, really. Only some specialists see, canครับ do it. Double AWP was very rare indeed. It's true. A lot of teams used to like to run 5 rifles on Inferno on the T side religiously. Molotov down. That's the second one หมอ deployed. ทอไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไงดีโอ้โหอีซี่ครับผมโดนไฟไม่ขาเอ้ยไม่ใช่สิฮอปปี้โดนไฟไม่ขาตายฮะ เอเดนก็เก็บไปได้ฮะ Instead, they'll go for a boost on the new เอเดนเก็บเคเจนบีไปครับเข้ามาเก็บบอมแล้วครับณตอนนี้ They backed off Banana early. They're going to boost up MSL on the flower pots at CT connector, and AZ goes inside of the site. So passive cross, but it's over toward the A side. Arch in specific, that Adren is going to start to head, and Config, he's just given up that position to help support Magisk inside of the site. Yeah, well, he's actually left Arch open here. If he goes to the face at this point, could be very detrimental 2 towards นิด him. ๆครับผมคอนฟิก With a lot of มี pressure โซสอยู่ด้านบนนะฮะ Config's got to get inside the site. โดเซียครับผมฆ่าคอนฟิกไปได้ Which is now coming in. He's gone down และ already. ตอนนี้ครับผมซูสไตล์ครับโดนมาร์กิสอีกบีบเข้ามาครับเก็บ2เก็บ3ไหมเก็บ3ครับผมมาร์กิส4ไหมโอ้ยเอเดนฆ่ามาร์กิสไปได้แล้วตอนนี้ ยังไงดี มาครับผมวางบอมไว้ก่อนเลยฮะ As he's got เจอกันหน่อยครับผม AWP inside of the site. เอาฮะ Kenny-esque AWP on this site. Post plant ops staying in close quarters. They're going to go together. ป่าครับผมไม่ปล่อยให้โอกาสลอยนวลครับเอเดนขออีกคนเดียว ขออีกทีได้ไหมโอ้โห5-7ครับผมเอเดน ยิ้มเลยทีเดียวยิ้มกระย่อง Adren looking very calm there and using the AWP in a fantastic fashion. 4 frags in total. That first one he gets as Emerson's trying to bait out the shot for AZ. นี่ฮะมาร์กิสครับเก็บ3ครับแต่ว่า And Magisk gets a gift. เอเดนครับผม Lovely. That 1 shot doesn't hit แล้ว that, ก็ he's done. Yeah, that was the 2 refrag ครับ all day long. And AZเอา doesn't เรื่อง really จริง have any utility. He has to just walk in and hope for the best. Adren faces him at the perfect time, and we have a technical pause at this point from North. In terms of the buy, they could do what they wanted to. 2 players on 5k, 3 on 2,000. So it's not really worth it at this stage. It's a TeamSpeak issue from what I can see. นายเป็นทางด้าน tactical pause นะ He's been the poster boy for Gambit in recent months. Had a fantastic major and seems to be continuing that form. That was a lot of big question mark above his head going into this one. Could he replicate that form from the major and bring it to here, DreamHack Masters? And he certainly has been delivering so far.
The unpause comes in. Just a quick technical issue there, and it looks like an eco for North. Back to the single orb setup. More traditional on the T side here. Adren throws it back over to Mo, who of course is the main AWPer. 5 rounds obtained so far. And okay, the buy does come in. I thought they would be ecoing this. They're going to have 2 rifles, UMP, 5.7 and Deagle. To be fair, the Deagles won the round single-handedly before. There's the HE grenades going in. Doesn't do as much damage as before, but MSL wants to get that boost going once again. โผล่มายิงไปครับ AC ครับฆ่ามูไปครับเร็วฮะตรงบานาน่าฮะแล้วก็รีกรุ๊ปกลับไปที่ทางด้าน B side Hobbit that will go back over to Hobbit. where his teammate perished and try and line up with the op that Mo dropped. Potentially throw the same nades from said position. Check the sandbags quickly, spray through barrels. ดับ Molotov ควันครับผมไหลเข้าไปแหมเกือบนะผมทางด้าน Easy ครับเกือบได้มาอีกหนึ่งฮะเห็นหลังอยู่ไว Smoke, you talked about that config throws to them. It allows them to be boosted up. It's not a one-way, but it certainly creates a veil. He gets the first pick, and now they have the 5-on-4 and a difficult round for them as well. Dosia on the other side of the map, บิดเข้ามาฮะ presence towards AC ก็หลบครับผม But for now, 2 players still. โดเซียมาตรงอพาร์ตเมนต์ฮะ AZ and MSL. MSL New Fountain is going to sit and let them walk in. Headshot. Potentially, it's got. I mean, he got 3 last time on the Deagle. One of them was a headshot to start it off. มาโอ้ยนะแท็บไปแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ฮะโดนฮอปปี้ไปแล้วตอนนี้ AC ครับถอยนะฮะยังไงต่อเข้ามาอย่างเร็ว Can't quite line up anyone on the other side, so bomb gets planted. Former default. วางบอมไปรับมาครับเอเดนครับอ้าวพลาดครับผมดันมาสกิดฆ่าไปได้แล้วในสุดไว้ว่าสุดไม่รอดครับผมโดนคอนฟิกไปคอนฟิกมาฮะ Tag team combo of AZ and MSL at the B side has been so impressive so far. So dynamic. They're changing their kind of roles up every single time. A nice hybrid of passive and then these creative boosts coming in as well. To open things up. The smoke comes down. They find the actual first pick at the tree area because Gambit didn't see it coming at all. And that's what they needed to find at the start of the round. Limited by only a couple of M4s and pistols as well. They get the pick. They fall back, establish the crossfires, and AZ is doing a good job. He gets 1 kill. Waits for his teammates to rotate in as chucks a flash in. ฟอสปายมาเอาเรื่องเหมือนกันฮะ 5 ต่อ 8 ครับ rotating for Banana as well. Really nice pinch onto the bomb site. And now economic pressure going towards Gambit. They have 3 rifles with 2 pistols as well. Smoke's coming in. That's the smoke we've been talking about. Towards แม่นยังกับจับวาง MSL will be using it to go a little bit more aggressive this time. And config rotates back over toward Arch. แท็บครับผม Gambit seem to be struggling most at getting banana control and not really figuring out the subtle nuances that the counter-terrorists now have. The boost at the half wall, which could see through that smoke. ผ่านไปครับ They elect to use it. Spray downs. เอาแล้วลุยไฟมาครับผมโดนนะโอ้ทางด้านสวนกับพอปิดร่วงไปครับ The stacked Molotovs inside โอ้ of banana. กะว่าจะเอาหน่อยครับระหว่างที่โมโลท็อปดรอปลงไปฮะ Push through, and the first one drops to actually think, oh, I'm going to commit. I'm going to try and get the pick here, but the เลือด second นี่ one เต็ม lands just after it. หมดเกือบทุกคนครับทางด้านทีมนอตงานยาวเพื่อแกมบิด That's perfect from North. It's extremely clever, and this is again the problem at Banana. They're just getting outthought, outplayed. AZ fitting in very well to the role. Back on North, playing with MSL, the in-game leader, who leads the way on 14 kills, by the way. I think we do have a player at the sandbag. No, we don't. Okay, the CTs have fallen back all the way in, and they've got the first 2 kills. That's all they have to do. Dosia, once again, lurking towards middle. Dosia เข้ามาฮะ He'll do anything with their glow here. If he hits the shot on config, though, forget the other 2 in A. He'll wrap through CT. And that has to be the goal. Walks out, doesn't even คอนฟิกครับผมฆ่าโดเซียไปได้ครับ forget that approach. แล้วขึ้นมาครับผม AC ครับผมเอเดนไปยังไงต่อโผล่มาอย่างนี้อ้าวโดนแฟดไปครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บมูมาง่ายๆครับ AC 5-9 ครับจะเป็น 50 นะในตอนอัพในตอนฮาล์ฟไทม์หรือเปล่าฮะ MSL and AZ doing such a fantastic job there. And nice little set piece, like we said. The first Molotov goes down to force the T's commit to try and get the banana control. Then the second one comes a few seconds after. And at that point, there's so much fire to run through. 2 players burn alive. That's so rare. And we go into ไปฟอร์ดบงฟอร์ดบายกันไปครับตอนนี้ And they're changing things up. They're going แกมบิด aggressive. ครับ This is when you know สู้ they've got ด้วย money. นี่ฮะโดดผ่านลำกล้องไป Stay for a little bit แล้วก็เก็บ 2 ครับคอนฟิกเก็บ 3 4 ไหมโอ้โหฮับบิกมาแล้วก็เหลือฮับบิกกับโดเซียครับฮับบิกโผล่มาโดนนั่นไมสกิสไปครับเหลือทางด้านโดเซียและโดเซียเรียบร้อยครับเข้าสู่ฮาล์ฟไทม์ครับผม5-10 ครับตอนนี้แกมบิดกับน็อต
It is a new map. We don't know 100% what to read into it. I won't rule out the possibility of a comeback, but Gambit struggled so much for banana control, and North, knowing how to close that down, will know what to expect. Indeed, that was really exciting to watch. Actually, very interesting to see that North can actually have those different setups, and like we saw that they have that aggressive one in the bank as well. Just when you're old Inferno, NIP used to do that a lot as well, especially when you knew they're going to be down to just pistols, they would do that just to kind of send a message out to shut down any sort of eco execution you had in mind, find those kills straight away, and it's a great way to finish off a half as well. It's like scoring a goal in football just before halftime, right? You set a really aggressive, clean sweep round, and they just can't do anything. They're shut out of it and go 10-5, double figures. I think that's a really good scoreline. วัดกันต่อในการเปิดมาในพิสตอลราวนะฮะว่าถ้านอตได้เปรียบอีกเนี่ยไหลยาวๆครับผมก็จะเข้าใกล้ทางด้านแมตช์พอยต์เรื่อยๆฮะ That's a great. These stats I think paint very vibrant pictures because you think about momentum. พิสตอลราวสแตทครับผมแกมบิด 2-5 นะฮะทางด้านนอต 8-3 She went on a 6-0 win streak as well. We'll have a look at the buy for North on the T side here. 4 sets of armor. สแตทของพิสตอลราวทางฝั่งทีมนอตดีกว่าฮะ It's going to be 4 sets of armor and a diffuse kit on the CT ดูต่อ side ครับ as well. A little bit aggressive there from Hobbit towards the end of apartments. Major's looking to hunt him down. เข้ามาพาร์ทเมนต์กันตรึมครับฮอบบิทรู้เลยฮะ He misses the first shot. ไม่รู้แล้วรออยู่ครับแหมมาจังหวะนี้มาสเก็ตครับผมเก็บฮอบบิทไปได้ฮะแล้วซูครับผมเก็บเคจนบีไปแล้วก็ซูครับเก็บ2ครับผมยังไงดีแล้วก็ใส่ต่อเนื่องได้ไหมไม่ได้ผมคอนฟิกฆ่าซูสไปเหลือคอนฟิกคนเดียวครับเอาคอนฟิกเก็บคืนมาครับดับเบิลเฮดช็อตอีกครับผมเอาฮะเหมือนเป็นการเปลี่ยนผ่านพลังก๊อตเปลี่ยนผ่านพลังก๊อตแย่งชิงพลังก๊อตแล้วก็เป็นโดเซียครับฆ่าคอนฟิกไปมาฮะตอนนี้แกมบิดครับผม And it's Zeus to save the day. He's on the bomb site, running out of bullets there. Hits some nice little one shots with the USP. 3 in total. 6-10 ครับ Gambit gave it a good go there with the Glock. This shot coming up was pretty nuts. That one to take down Mo. Lovely stuff. But there it is. Gambit pull around back. And it will be the force buy. No bomb planted for North. So Tech 9's PD50s. Nice Styling. It works. Is he scripting? Admin, I think he's scripting. Cajun will wait with Tech 9. ผ่านมาเคเจน Spots inside of bananas. I think you may have seen Doja behind the barrels. I didn't quite catch, but either way, it's the guns. สเปรย์แท็บ UMP In terms of the options here for North. ทีซีครับมุดมาโดเสียครับโดดเช็คเรื่อยๆฮะ off towards CD spawn and the coffins area, flashing over, running in one by one, or up towards middle and trying to smoke off left hand side of mid and maybe in front of the pits and มาด้านตัวของนี่ฮะมอลท็อปไปฮะ plenty of time to work with here. ปิดด้วยก่อนตรงบานาน่าครับผมเมสเซลรอฮะรอหมดก่อน the bottom of banana, and this is looked like the first tactic I speculated with. Smoke the coffins, smoke CD spawn, flash over, and here come the smokes right now. จะเริ่มเข้าชาร์จในตรงจุด B แล้วนะครับ Can jump on top of the coffins though if he ด้าน wants to. ตัวของทีม Slightly better angle leaves him vulnerable. นอตนะฮะมาดูซิยังไงเข้าไหมเอเดนถอยครับ I'm going to be buried, Henry. สโมกมาแล้วครับหมวกกันน็อกลั่นยังไงต่อครับผมมูเก็บเอ็มเซลไปได้แล้วก็ตอนนี้อีซี่ครับผมฆ่าเอเดนไปอ้าวเจอแก๊งปืนพกครับแล้วก็ยังไงต่อครับวางบอมเร็วกันเลยทีเดียวฮะเอซี่คุมสูงอยู่กันด้านข้าง2ครับด้านหน้า2แล้วก็โผล่มาครับเอซี่เก็บ2ไหมโอ้โหนะฮะมูเก็บเอซี่ไปฮะก่อนหน้าครับโดเซียตายไปแล้วตอนนี้ฮอบบิทมาเช็คทุกฝั่งเจ็บทางด้านคอนฟิกค่อนข้างเจ็บครับตอนนี้คอนฟิกค่อนข้างเจ็บมูครับเก็บมากิสไปนะตอนนี้จะดิวฟิวส์บอมไหมตึงกำลังไว้อยู่แล้วโผล่มาเดี๋ยวนี้มาแล้วก็เร็วครับผมกำลัง2ครับจะกู้ไม่เหลืออยู่4ครับมูเหลืออยู่4ทางด้านคอนฟิกก็เหลืออยู่20ครับวัดกันช็อตเดียวเท่านั้นแหละฮะโอ้เอาเราโยกไปได้ฮะเรียบร้อยฮะชนะไปครับ Fake defuse, he knows what config is. He shoulder peeks at the perfect time, baits out a shot, survives, round done. And that's a very simple execution there from North. Gambit can't hold it off, as we said. A smoke towards the coffins and towards CD spawn as well. When they were in Dignitas, they were known for actually going into bomb sites before the smokes bloom. They did that again. They're running in, baiting the CD to back a little bit there, and it buys them a bit more time when the smokes actually do land. 5 เกมนะอีก5 เกมน็อต The CDs when they come back in.
Force buy in return though. Gambit coming to max 7s, Deagles and CZs. ฟอร์ดบายกันสักหน่อยครับทางด้านแกมบิดครับ ขอเป็นแก๊งขอเป็นกันเนาะเอ้ายิงใส่เคเจนบีครับเลือดเหลือ50ครับขอเป็นแก๊งปืนพกบ้าง Smokes go a little bit deep for Doja. He's going to move anyway. Elect to go toward Emo, perhaps bake them in a Dren. Trying to do so, and Mo. มาครับเคเจนบีเจาะหัวเอเดนไปฮะยังไงต่อเหลือโดเซียครับโดนเอซี่ไปฮะและ MSL คุมไว้เลยฮะสโมกปิดอยู่2ฝั่งวางบอมลงไปในจุดนั้นฮะเช็คกันอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับมาเกสเก็บฮอปปิดไปซูสกับโมIt's not an ideal situation. It's not really like it's going to be too influential to the next round. They should be ดึงกันต่อไปฮะอยู่ใกล้ด้วยมาสกิดแล้วก็ไม่หันหลังอยู่ครับทางด้านซูสเหลือคนเดียวฮะตอนนี้เหลือมูคนเดียวเดียวโมฮะมองอยู่คนเดียวอย่างเงาครับแล้วก็เรียบร้อยครับ62 Not win the round. Four players survive. North looking very good right now. Favoring towards that B position, pretty much exactly what we saw in the second round. Same smokes, flashbangs in, and managing to trade frags effectively. So doubling up 12 rounds for North over the 6 of Gambit. And the shotgun for Mo with the armor he saves is the only thing left available to them in this round. He picks up a smoke and a flash as well. At this point, North know the money's going to be very low. No one needs to overcommit. Just treat this like a full default. Gain some map control. แล้วก็เมียหมอทอมมาแม่นครับเอเดนกล่าวว่าจะวันแท็บวันคิวซิฮะไม่ได้ครับรีโพซิชันครับถอยมายาวๆครับผมเข้าจุด B ครั้งหนึ่งคอนฟิกครับผมเช็คแล้วไม่มีในตรงกระสอบนะฮะอยู่ตรงบานาน่าครับ pushing config at the car position already เอเดนมองดูอยู่ได้สักตัวไหมโอ้ยนี่ฮะยิงไม่โดนครับผมเอเมซ่าครับเก็บเอเดนไปแล้วก็นี่โดเซียฆ่าคอนฟิกไปครับเคเจนบีครับเก็บมูฮะแล้วตอนนี้ครับเอเมซ่าครับโดเซียครับฆ่าไปแล้วเคเจนบีครับเก็บโดเซียเคเจนบีฮะเหลืออยู่2-3ครับตอนนี้ซูสสโมกปิดโผมาจะจัดเคเจนบีหน่อยฮะเคเจนบีเลือดเหลืออยู่60ครับโดนไป1นัดเท่านั้นครับแล้ววางบอมเลยทีเดียวแล้วก็ฮอปปิดครับควงปืนเนี่ยฮะโดนคิวไปครับทางด้านฮอปปิดOkay, the buy's coming in. I don't think they'll buy the AWP. It's going to be a UMP for Zeus. 3 and 4 so far. Dosi has to go down to a FAMAS here. 1 kit. Hobbit's actually got boost body armor. I thought he wasn't going to get utility instead of the armor, but 6-13ครับอีก3เกมเท่านั้นของนอตและเกม3การคัมแบ็กอะไรเนี่ยจะมีอยู่จริงหรือเปล่าสโมกปิดไปครับสเปรย์แท็บสเปรย์แท็บเข้ามาโผล่มาฮอบบิทครับจากไว้ก่อนมาร์กิสครับใครก็มูครับแอบยิงมาร์กิสขึ้นมาเหมือนกันฮะและตอนนี้เหมือนจะวางบอมด้วยครับผมทางด้านอีซี่ครับคำไม่อยู่แล้วปาบอมฮะแล้วโอ้โหเนี่ยสเปรย์ใส่ควันไหมครับผมโดนทางด้านตัวของนี่ฮะซูสครับผมยังไงต่อ3-2 เคเจนบีครับอยู่พื้นที่สูงอยู่ฮะอีซี่เห็นแล้วครับแวบๆครับเห็นแล้วครับแวบๆแต่ไม่รู้จะยังไงต่อโดนซ้อนครับโดนซ้อนแล้วตอนนี้เอเรนครับทำได้ดีครับปาโมท็อปไปครับผมใส่โมท็อปพลาดครับผมไปติดประตูครับแล้วก็ซวยกันไปฮะมาแกมบิดตอนนี้โอ้โห
They had it at 7 seconds when the kid was standing beside him, and they thought, no, ไม่พอฮะ huge letdown from Gambit. Tilt time. You're right. They picked up a gas. I was about to take it back. I said, okay, they do have a. ไม่ทันครับผม The Molotov on the bomb, round over. But they do make a huge misplay. You're right. As soon as it's defusing, there was 7 seconds. ไม่ได้ left. พก The guy with the kits right next to me. ไม่ได้พกครีมมาด้วยแหละนะฮะ Defuse would have worked out. สวยจัดครับผม64ครับ The misthrow Molotov actually wins in the round. อุตส่าห์ปาโมโลท็อปมั่วนะฮะอันนี้หัวร้อนแน่นอนครับ Like that, you're low on money. You forced into this with 2 shotguns. If they pull back from that, hats off to them. That is a letdown. Yeah, those are the most frustrating kind of rounds to lose as ส well. เปรย์ไปครับอันนี้แรกๆกันไป โดเซียไงต่อเอาแล้วเลยครับอีซี่ครับผมเก็บซูสไปแล้วครับงานหยาบ The reaction has to come in. It's not the firepower to do it with right now. One player left towards B. They're going to try and push all their chips towards the A side here. That's just ridiculous. If it's that close, just get off it. There's a kid there, no matter what. Magisk will set and wait for Smoke to go toward the A site. He has bomb beside him in the hands of MSL, and AZ's already in toward Boiler. Mo with the shotgun could catch that off. If he gets in toward the stairwell, it's a good position to be in. เชคขโมโอ้โห He's already pushing up the hallway. He'll go in, try and turn around when they walk out. ยังไงดีเขาจะจ่อปักเรียบร้อยครับโดน MSL ครับไปฮะบูโผล่ไปหน่อยอีซี่ครับเก็บฮอปปิดไปแล้วมาครับตอนนี้ That was really sick. Though. Look at that execution. There's a full. เอเดรนกับทางด้านโดเซียเนี่ย The whole pit is covered as well. One player jumps out, focuses on that position. แล้วก็วางในจุด A ครับผม They already have the man advantage. It's round over. Now they can just use the Molotov to hold it off. Series point going to be obtained here. Adren's is holding towards Library and Dossier so far removed. Did they land the former Liquid Adren, not to confuse you with Gambit Adren, the smoke that lands on Haystack? I didn't see if they threw that. I saw it from my POV. I didn't see if that smoke landed, but there was one in apartments and then 2 in front of the pit, like a complete veil for a player to jump out and just focus on one area. แล้วเรียบร้อยเคเจบีเก็บโดเซียไปฮะเฮดช็อตเหลือเอเดรนเท่านั้นฮะเอเดรนเขาคงต้องปล่อยหรือเปล่าฮะหรือจะออกไปบูหน่อยใจมันได้ไหมใจไม่ได้ผมแล้วก็เรียบร้อยฮะ And we would have been playing potentially to 14, or excuse me, to 13-8. So all but done. ก็จะเป็นแมตช์พอยต์ครับของทางฝั่งทีมนอตฮะ really talk about now. Adren stays alive and saves the M4. He had $5,600 on top of that, so he can drop an AWP. Maximum loss winners for his team, so they can buy into this. It's not amazing. 2 UMPs for the AWP, glass cannon for Mo. Let's see if he can find some form here in potentially the last round as they go towards B. Smokes and nades go over. UMP to challenge at the start, but ยื้อไว้ฮะตอนนี้ we're going to be very wary this round. I don't want to give anything away. Just want to สโมกปิดอยู่ครับผมเคเจนบีครับแถบนิดนึงเอาหูระเบิดมาครับเคเจนบีเลือดเยอะ43ครับ Adren desperately spraying through the smoke, backs away, leaves Doji there momentarily, but he'll ไปใส่สโมกกันไปครับทางด้านเอเดนถอยมาฮะAs MSL and Config work together and get damage toward them, but doesn't really land much. In fact, KGB comes out worse on 43 as he takes bomb back down toward T stairs. ต่อมิเซลคอนฟิกครับผม Wait with banana control. That brings Hobbit over to support his 2 teammates inside. คุมอยู่ทางด้าน B อยู่3ตัวฮะคุม A อยู่2ครับอยู่ตรงบานาน่าใน4เลยฮะ Close to Boiler, Mo sitting on Diggity as well is going to watch them to make sure they can't get top mid. If they go behind them, they'll turn. That's fine. It's Magisk that'll be the one alone trying to figure out and solve that riddle. He's got to be careful. No utility. He doesn't walk into his cross. แล้วก็เอเดนครับเก็บ2ครับแต่โดนสวนมาจากคอนฟิกครับผมฮอบบิทครับเก็บคอนฟิกแล้วก็ซูดเก็บมาสกิสไปได้ฮะตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวครับอีซี่จะสร้างปฏิหารย์ไหมอีซี่เดินชาร์จถอยหลังเข้าควันไปครับกลบเข้าควันต่อยังไงดีโดดขึ้นไปวางเลยครับจะวางได้ไหมเขาโผล่มานั่งวางเหรอเนี่ยเรียบร้อยไปฮะมาฮะ If he finds 2 or 3 kills there in that sort of situation, even if he doesn't win the round, it's cause some damage. That would be fantastic. But North still with money to buy here. 7-15ครับจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่ายื้อได้ไหมเป็นเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าครับยื้อฮะคนมันต้องยื้อแต่นี้น็อตก็แบบเย็นๆเลยนะฮะยังได้อีกหลายเกม
Oh, waiting for the aggressive op. We didn't see this at all from North. โอ้ยเคเจนบีครับผมเจาะหัวบูไปฮะเล็งๆอยู่ครับผมเร็วกว่าครับเคเจนบีแล้วเอเดนครับผมนี่ฮะสเปรย์ไปครับผมไปโดนหัวทางหน้าตัวของคอนฟิกครับโอ้โห what the hell from Cajun in the first half MSL rips him off with a deagle as soon as he pops out with the pre-fire on Banana. Kind of hard when you're just getting wrecked every single time you peek. AZ meanwhile is going to drop back down top of the middle. It's MSL and Cajun waiting at the T stairs. They're not committing yet towards Banana, but Adren โผล่มาได้อุ้ยพลาดนิดเดียว It's still far removed from the site. There's time for the rotation. และยังไงต่อครับเอเดนครับยิง MSL ไปได้ครับโอ้โหเอเดนเอาเรื่องฮะเอเดนเลือดเหลือ9เท่านั้นฮะWhen you have the AK, the CD side obviously gives you the one-tap potential. Knows he needs to make something happen. He gets the pick. Yes, takes a lot of damage for it, but he does have the advantage in Zeus. เข้ามาซูสอยู่ในด้าน B มาครับเรียบร้อยฮะ AC ตาย AWP ทำได้สวยโอ้แล้วตอนนี้ฮะมาเกสครับมาเหมือนกันยิงไปนี่ฮะแทบเช็คมั่วๆเกือบโดนนะเมื่อกี้หลังแวบๆ Even though he was the one that wanted to last time. แล้วก็ฮับบิดครับเก็บเพื่อนแมกิสไม่ได้ครับเอาแล้วจะยื้อได้แค่ไหนครับบอมจะระเบิดก่อนหรือว่ายังไงต่อแล้วก็โดเซียครับไปครับวิ่งหาระเบิดเลยรอบนี้คงไม่เหมือนรอบก่อนหน้านะกู้อยู่ระเบิดใส่อย่างเงี้ยนี่ฮะสเปรย์ใส่สโมกไปครับได้ฮะโหจริงๆยิงได้ยังไงเนี่ยเนื้อมนุษย์85ครับแกมบิดกับน็อตค่อนข้างเหนื่อยฮะสำหรับทางฝั่งน็อตเกมนี้มาดูซิจะอารมณ์ประมาณว่าแบบบุกไปได้หรือเปล่าฮะมากันเติมครับเข้าอพาร์ตเมนต์เลยครับเอาละครับเก็บ2ครับฮอบบิทครับ MSL คอนฟิกตายครับผมต่อเนื่องฮะแล้วก็ซื้อครับผมเก็บเอซี่ไปได้เหลืออยู่คนเดียวนั้นเคเจนบีเรียบร้อยฮะโว้95ครับเอาแล้วละสิ15ต่อโอเวอร์ไทม์ไหมครับ AK-47s all the grenades required as well. Most on the AWP. And we're starting to see Adren starting to step up here. Hobbit has got 19 kills as well, leading the charge for Gambit. Let's see if they can somehow get this overtime. Such a tall order, but he's got to take it around. And so far, Gambit. Things are stabilized, looking a lot stronger here. Dosia Nade in hand is going to bounce that, so it goes further down toward the open doorway that leads to Banana. แท็บเช็คอยู่นะฮะ Than the tree itself. Easy ครับผมขึ้นไป AZ jumps his way inside Boiler. Hobbit will hold off on apartments at the end of the hallway if they go that direction. เดนก็สเปย์ครั้งนึงครับเผื่อโดนแบบเมื่อกี้ To try and accomplish that map control. It's AZ they've been putting inside Boiler every single time. With a line of sight on the op. สโมกปิดไปฮะโอ้ยแล้วก็ปาระเบิดไปต่อเข้ามาเรื่อยๆฮะตอนนี้ทางด้านทีมน็อต Hobbit will stay on the balcony. He's got a bit of vision, but elects to fall away. He wants to get them further committed before anything else can happen. จะโผล่หรือเปล่าครับซูสแล้วก็โผล่มาโดนแฟลชไปครับแต่ไม่เจอใครฮะคาดกันนี่เดียวครับผมต่างจังหวะถอยกับจังหวะเข้าฮะโดเซียครับโดเซียมาหลังโดเซียเอา2ครับเอาละฮะแล้วก็ครับทางด้าน MSL ครับเก็บหมู่ไปได้มาดูคอนฟิกกันดีครับโดเซียฆ่าไปอีกครับเก็บ3ครับโดเซียแล้วฮอบบิทครับผมเก็บมาร์กิสไปครับฮอบบิทเก็บต่อ MSL ครับผมมาฮะ10-15ครับตอนนี้อ๋อThey're playing for overtime. Dosia pushing Banana at such an opportune moment. They have no idea it's coming. It's AZ that goes down first. Cajun B tries to rectify things, but gets taken down as well. 3 kills in total for Dosia. Maybe North taking a little bit too much time there and allowing that full flank to come in. It will be another eco now, and 15-10. Gambit closing the gap here, trying desperately to take us to overtime. They already lost the first map here, so last chance to loot as we go into round number 26 here. Just
มีตึงหรือเปล่า10-15ฮะขึ้นมาครับอพาร์ตเมนต์วางมอทอฟครับยื้อไว้ก่อนฮะฮอบบิกทางด้านมูฮะเล็งล้อไว้ฮะ AWP จะโผล่ไหมระเบิดยัดเข้าไปเต็มครับผมโอ้โหมากิสครับเจอระเบิดไปเต็มครับแล้วโผล่มาจังหวะนี้ครับเอซี่ครับผมเก็บฮอบบิทไปฮะเอเดนครับค่าคอนฟลิกต์ไปเอเดนเก็บ2ครับดับเบิลเอาทริปเปิลเฮดช็อตเลยฮะเอเดนครับแล้วก็นี่ฮะควอดเฮดช็อตครับโอ้เอเดนครับมาฮะตอนนี้11-15ครับโอ้ my god โอ้ my god ปักครับผมแล้วก็ปักอีกหัวนะฮะปักฮะมาฮะหัวสุดท้ายควอดคิวครับควอดเฮดช็อตนี่น่าจะ tactical pause ของทีมนอตแล้วฮะไปจ่ออยู่แมตช์พอยต์แท้ๆครับผมสกอร์ไหลซะงั้นนะนิ่งกันเลยทีเดียว and they started winning again. So maybe that's what they're trying to work out right now. How do we find something to work with here? Right now they're looking a little bit flat, going for those defaults, getting shut down by the rotations of the CTs coming into the backstabs as well. And it's a Dren doing a lot of big work in these tight rounds. Okay, no orb comes in for North. 5 AKs once again. No defaults so far, nothing too fast. That's cool. We'll just go for a straight up rush here. Try and challenge towards Banana as quickly as you can. Try and beat the CTs there. กันต่อครับราวที่27ครับสกอร์11-15ครับเราต้องการโอเวอร์ไทม์หรือเปล่า and head up alt middle. It's Magisk toward T-side apartments early enough to watch to see if there's any aggression. There isn't. There hasn't been a lot of it in this game, to be fair, from either side when they're on their CT. Easy again will go toward boiler smoke. สแปมในตรงบานาน่าไปครับเอเดนสูตรเดิมครับผมสเปรย์ไปฮะเอาปิดไว้ก่อนยื้อก่อนอีซี่ครับยิงทะลุฮะเช็คกันไป Zeus stays inside sight with Hobbit on balcony, leaving Mo alone outside to get information and rotate back. It still gives them a decent crossfire. ด่านวิ่งขึ้นเรือดำน้ำมันคนละเกมนะ The interesting thing is, and this is more of an old school tactic. เดี๋ยวก็โดดยิงด้วยสไนเปอร์เลย With the Drenet coffins likely ready to flash him in. Used to play that at the corner at the top, but now with the new half wall and the opening that exists, you get a little bit deeper down where you can get the flash over. เอายังไงต่อมาร์เกสเนี่ยเล็งอยู่ครับรอเพื่อนครับรอจะเข้าฮะ30นะ30วินาทีน่าจะเดินแล้วครับตอนนี้ Flash will come over and he'll try and jump into the pit and see what he can do here. The smoke bounces. First one covers off. Second one outside. Oh, they doubled it up. สโมกลงไปปิดไปครับผมโดดลงมาแล้วตอนนี้หูไม่ตายหรือเปล่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับเอาละฮะบีบเร็วไหมตอนนี้โดเซียเก็บ1ครับโดเซียสเปรย์ไปเก็บ2โดเซียเก็บ3ครับโดเซียเก็บ4ครับผมโอ้โหเพื่อนทั้งนั้นนะฮะอยู่ที่ความเนียนฮะดึงเลยฮะโดเซียตอนนี้ดึงหน้าเลยสโมกมาฮะหมอกและควันช่วยกันพางตาครับโดเซียสเปรย์ไปครับแล้วก็ปืนพกเก็บไปฮะจังหวะสุดท้ายฮะโผล่มาครับโดเซียครับแต่ว่าโดนอีซี่ไปเอเดนเก็บอีซี่ครับเอาละฮะ4-3ใจร้อนหรือเปล่าทีมน็อตหัวร้อนไหมหัวร้อนไหมและก็มาท็อปอยู่ครับเอาแล้วตอนนี้น็อตโยกครับโยกไปแล้วโยกน็อตเล่นแบบเกมใจร้อนจัดทางด้านหมูครับอยู่แล้วยิงเข้าไปวันนี้ครับเจ็บครับผมเอฟเอสเอลฮอบบิทโผล่มาเก็บ2ครับผมในสกิทครับมาร์เกสครับผมค่าคืนมาได้มาร์เกสเลือดเต็มครับเขาเหลือกันอยู่3คนวางระเบิดก่อนละกัน
and no one fast enough to rotate around to catch him off and doing so. But he's stuck. มีอ้อมหลังมาครับ 47 Mo's off. Just has to hold the หลอกล่อกันไปหน้าหลังยังไงดีมาหนึ่งไหมไม่ได้ครับผม 15-13 Gambit are definitely showing us their CT sided on this. 13-15ครับ We were 15-6 after one of the most abysmal missed calls ever, and I thought that was enough to push it over the edge. Well, I think North right now that is hoping one of their ตึงจัด superstars ครับผม config can just find a crazy opening kill and they can just capitalize straight away. They go for the beat rush there and just get locked down by the utility usage. We just described this in the pre-game. It's so strong that the HE for the start. มาอ๋ออินฮะ They're hoping อ๋ออินครับผมเกมนี้ from Gambit and they can just sneak up there, but not meant to be. Another buy comes in. Of course, they have maximum loss bonus and the bomb plant as well means they get a full buy. But 2 rounds now. สโมกปิดมาครับ This would be devastating for North. Especially when you consider it was a chance to wrap the series up that early. Get it done. Maybe go learn to flyboard a little more. Get ready for the semis. สองโอ้โหฮอปปิดถอยครับบอลท็อปปิดเลยฮะ Molotov off and Apartments gets a little bit of information early on this time. เฝ้าพาร์ทเมนต์อยู่ That's still very early and means สโมกปิดไปเรื่อยๆครับโดเซีย สเปรย์ไหม สเปรย์เทพ สเปรย์เฮดช็อตนะฮะ MSL ครับ ยังไม่โผล่มาฮะอยู่ในบานาน่าครับผมโดเซียโดเช็คเรื่อยๆฮะโดเซียเอาเห็นแล้วครับโดเซียโอ้โหมอท็อปวางครับผมแล้วก็รีโพซิชันเลยครับเรียกเพื่อนกลับมาฮะช่วยอีกหนึ่งมากิสไงต่อฮะไปเคเจนบีครับพยายามปาระเบิดไประเบิดมากันรัวๆครับผมเลือดของซูดเนี่ยเหลืออยู่34เท่านั้นฮะมาร์กิสโผล่มาแล้วยังไงดียังไม่เห็นครับแล้วก็ยังไม่กล้าลงไปซะด้วยแล้วก็โดเซียครับเก็บทางด้านตัวของเคเจนบีไปครับทางฝั่งนะMSLครับเก็บโดเซียแลกกันนะตอนนี้สเปรย์ไปไม่โดนใครครับไม่มีใครอยู่แล้วก็ครับวางบอมไปแล้วครับผมเอซี่ครับเอซี่พยายามยื้อครับขอแต้มนี้นะทางด้านมูครับเก็บMSLไปครับคอนฟิกกับเอเดนไปเอเดนได้ไหมโอ้โหแล้วก็เหลือคนเดียวครับเอซี่ครับเก็บ1แล้วก็ได้ไหมยื้อต่อได้ไหมมาไหมโอ้โห14-15ครับ46ครับGambit putting on a performance worthy of a quarterfinal here. ยังครับยังอยู่ Very close then, but โอ้โห teamwork towards the end to finish 14-15ครับ getting the bomb down for. First one got a while. We'll see what happens. มาเต็มครับตอนนี้เงินยังมีอยู่มีลุ้นครับมีลุ้นรอบหน้ามีตัดสินเลยนะฮะรอบหน้ารอบนี้ครับแล้วก็ฮับบิดเก็บ2ครับเอาแล้วหูแมสกินครับผมเก็บซูสไปฮะโผล่มาครับบูครับจัดการมาคิสไปได้ครับแล้วก็คอนฟิกผมเก็บฮับบิดไปเลือดเหลืออยู่18เท่านั้นครับเลือดเหลืออยู่18ยังไงต่อมงปิดหลังไหมฮะวางแฟดไปครับผมโดนทางด้านโมครับยิงทะลุมาครับโอ้ย15-15ครับโอเวอร์ไทม์ต่อครับพี่น้องโอเวอร์ไทม์ครับ Good Lord 15-6 and North feeling the pressure at this point just needed one round just one performance one clutch and they could have taken น็อตไปจออยู่แมตช์พอยต์อยู่นานมากครับ Good on the CT side you see that's where they specialize here on Inferno especially towards that B side once again It's Dozier doing a lot of work here. Mo actually putting in a very good performance. Final few kills here. มูครับเก็บ2ครับ So we have a minute break in between, and it is MR3 16K. So that means you can get the AWPs double if you want to on the CT side. And okay, now we have an adjustment map. Cajun B picks up the AWP for the first time in their team. โอเวอร์ไทม์ครับตอนนี้ Something has to change, doesn't it? Right. So let's give this a go. I have to eat my words because I called game done on that tilt and they managed to pull it back, so credit to them.
you're right. Cajun B. Oh, aggressive with the op as well. ไปครับผมเคเจนบีครับ ยิงใส่หน้าตัวของหมูตายครับลวงไปหนึ่งและโผล่มาสวนครับเก็บ NSL ไปได้ก่อนครับสายย่อเจอกันวางสโมกปิดไปครับแล้วตอนนี้สเปย์ครับเก็บ2ครับผมโดเซียครับอีซี่ฆ่าโดเซียไปได้แล้วก็เอเดนครับเก็บ1เอเดนโดนมากิสส่วนครับแล้วก็เป็นทางด้านซูสครับผมฆ่าไปครับโอ้ Same feeling. It's going to be the Cajun B AWP that opens things up. MSL though, the overcommitment toward Judge. He's by himself. There's no refrag potential there at all. Zeus finds him, funnels him back towards B, and this is the moment. I'm just building up. They run through the smoke. โดเซียครับปาดนะฮะสเปย์2 running through smokes into his crosshair. I saw 2 sparks fly on the second body. I think a dropped gun actually saved him from getting a triple there. I think it denied the bullet from killing AZ in the end. Not that it mattered because he died when he got to the top of Banana anyway. Cajun sits to watch into Banana with the AWP this time. No one to face him down, Mo. He's sitting far more passive this time with the op because every time he tries to get aggressive, it hasn't worked out. Zeus will rotate as well after putting down the smoke to allow Doja's more aggressive play and Banana to continue. สโมกปิดไว้อยู่ฮะตรงบานาน่าสเปรย์มาอีกรอบฮะโดเซีย Back off, no surprise. Rotation from Adren though with Doja. He's confident to leave Doja there. ตัวขึ้นครับมียิงทะลุมาครับไม่โดนนั่นซูสครับผมโอ้โดดเหรอเคเจนบีครับผมเคเจนบีครับโดดเช็คเหรอโดเซียหน้าหงายไปครับไม่ปล่อยให้โอกาสลอยนวลครับโอ้โหบ้าบอNearly goes through the smoke to find it, backs away toward A. They now know the ops there. Is that enough for North to reconsider? ซูสครับเดินเข้ามาฮะซูส No rotation. That's such a gamble from Gambit. No rotation back to B after losing Doja. It's gonna be an open side. Finally, Mo realizes, hang on, I've got to get the op in position. There is smokes to cover off CT. ซูสครับเก็บมาสกิทไปแล้วก็เข้ามาทางด้าน B เยอะพอสมควรครับหมูบอกว่าต้องการกำลังเสริมด่วนหมูเอาโหมาเจอควันครับทะลุมาไหมยังไม่เข้าครับถอยมาก่อนเขาอยู่กัน4ยังไงดีครับเอซี่ครับเก็บเอเดนไปได้ฮะเอซี่ทางด้านมูเนี่ยรอควันหมดครับควันหมดแล้วก็ยิงไปฮะสักคนไหมกบหลังเสาครับยิงเช็คไปต่อเนื่องเอซี่รอเข้าไหมครับซูดกับการตัวของ MCL ไปเอซี่โผล่มาครับผมโอ้โหยิงทะลุไปแล้วขันมาครับผมเก็บฮะดับเบิลเฮดช็อตครับเอซี่น็อตครับมาฮะ16-16ครับโอ้ my god นี่ฮะจังหวะโดดมาแล้วก็ยิงฮะลอยบินอยู่ He gets nothing for it, and once again, it makes it a very tight situation. But finally, they win a clutch. 16-16 ครับบานาน่าฮะโดนมอทอไปเอเจนบีครับเมื่อสักครู่นี้ก็ยิงนั่นโดดเสียที่โดดเช็คอยู่รัวๆฮะPassive aggressive, I guess you could say, toward the B apartments. Quick smoke down. Cover off the top of stairwell. เอาแล้วครับบิดค่าด้วยเอซี่ไปได้ครับเล็งๆอยู่ฮะบวกกันตรงอพาร์ตเมนต์นี่แหละท็อปครับวางลงไป Dropped as well back toward T stairs. They've got to go back for that at some point in time. Solo aggression from Config. นิ่งครับผมตอนนี้เขามีแต่แบบทุกคนนิ่งหมดฮะค่อนข้างกดดันครับ broken down Ford, which stands for Found on Road Dead Truck that used to be there. And it's going to be back toward the top of middle instead. Flash off to the left. Cajun wants to get his op in position to hold that. 2อยู่ฮะเคเจนบี
But Mo has gone toward Moto to hold it as well. If ด้าน they ตัว wrap ของ around โมครับ toward the arch with his AWP, more passive this time for him. Steps out slightly, แฟลช spots the เปิ flash ดมาฮะ dodge, gets ready for the smokes deployed on arch, but he's สโมกปิดต่อเนื่องครับ the gap, I think it's just evasive. แล้วก็ยิงไปครับซูดเหมือนจะเจ็บหรือเปล่าเหมือนจะเจ็บไหมย้ำต่อเนื่องเคเจนบีครับโดนให้ช็อตไปแล้วก็เอเดนครับถอยฮะมากันด้านบอมบี3ตัวครับผมฆ่าทางด้านตัวของโรเซียไปได้เอเดนเฝ้าอยู่เอเดนโดนเอ็มเอสเอลครับไปครับแล้วก็เอามากินครับผมเก็บต่อยังไงดีเอาโผล่มาครับโดนนั่นคอนฟิกไปฮะเหลือฮอบบิทเท่านั้นครับ2-1ครับ2-1ฮอบบิทบอกอยู่ไหนฮอบบิทเหมือนจะรู้ครับ21เท่านั้นครับฮอบบิทนั่งอยู่ฮอบบิทบีบอยู่โอ้หัวโผล่มาครับเรียบร้อยฮะโอ้ Yeah, they did indeed. Config and MSL doing some great work in the entry kills. 16-17 ครับ Looked like the CTs had that one locked down. They got the initial advantage thanks to Hobbit, and I thought they'd done a perfect job at that point. But some great shots there. Good teamwork towards the end as well. That 2 versus 1, very safe. One towards new boxes, and one watching Banana as well is playing for the bomb, and they have the advantage once again. รอครับรอ 2 rounds in the second half of their CT side was very, very good. That's what it will take. 1 to get the draw. สลับดูฮะรอบนี้ ทีนี้ก็สั่งการอย่างเดียวครับเอาหน่อยเว้ย16-17ครับนิดเดียวเท่านั้นครับนอต Watching at home is first and 19 at the top of your scoreboard. 18-18 would send us into double overtime. So far in terms of the buy, Mo back on the AWP on the T side. No AWPs to the CTs. Quite rare they bring that out, but the 5-man rifle setup was so strong. No reason to change things up. ระเบิดไปฮะไม่โดนทางด้านตัวของอีซี่ระเบิดต่อยื้อต่อเนื่องไปฮะรัวๆนี่โผล่มาผมทางบานาน่าฮะเอ็มเอสเอลอยู่ด้านหน้าตอนนี้เป็นรีเช็คกันไปฮะแล้วถอยครับผมกลับมาฮะThis time they don't find any kills, so they think it has to be secure. They double check that by getting toward the tree, and they're going to leave MSL alone to anchor without anyone on Banana. But now that's when they start to accumulate. So MSL is going to have to be very careful. ต่อเนื่อง And a smoke down from him early. MSL นี่รอปลายควันเลยฮะมีสเปรย์มาทะลุควันครับผมตอนนี้โดดผ่านมาเอายิงไปเอาโอ้โหเหมือนมือเหลี่ยมไม่ตรงครับผมเอาแล้วตอนนี้กระสุนรีโหลดกระสุนครับโดนย้ำไป MSL ครับผมเก็บซูดคืนกลับมาได้ฮะ4-4ครับผมตอนนี้ KJM เนี่ยก็ระเบิดยื้อไปหมดฮะแล้วก็โผล่มาครับเอเดนนะฮะจัดการฆ่า KJB ไปได้แล้วยังไงต่อดีโดเซียครับผมเก็บมาสกิสไปเอเดนตอนนี้วางระเบิดแล้วครับ4-2ครับแต่ว่าเป็น4คนที่ค่อนข้างเจ็บครับผมแล้วเรียบร้อยครับมูฮะเก็บคอนฟิกไปเหลือคนเดียวโดดๆครับ MSL can't really do anything about this situation. It's a 4-on-1 bomb down, and there it is. It's going to be Gambit. MSL ไงต่อAnd MSL electing to try and save in this for the simple reason of ops later in the half. Quite comfortable with where they all exist. ไงดีฮะไปนู่นเลยฮะตอนนี้ปล่อยระเบิดไปครับโอ้โหระเบิดปุ๊บเนี่ยไฟเวทีพุ่งขึ้นมาเลยฮะใครไปเผลอนั่งตรงนั้นเนี่ยไฟอาจจะเผาดากก็ได้นะฮะ17-17ครับผมdefining factor on the T side actually get them some opening picks and actually managing to get them something to work with here. But there we go, Gambit arrive in the second half, round number 5. Like we said, 18-18's double overtime. It's first to 19 for the victor. MSL sitting in behind the เอาบานาน่าเหมือนเดิมครับแท็บรัวๆฮะthe old cheeky position Monolisa's top kitchen to try and fire into where boiler where bedroom used to exist ควันปิดไว้รัวๆครับตอนนี้ด้านตัวของทีมนอตฮะแท็บเช็คว่าโอ้โดนสวนมา3-1ครับถอยทันทีครับด้าน KJB ครับ
And without dust too, that kind of solves the 16k overtime problem where โด you เซียนฮะ up all of the Auto snipers. ควันปิดไปอีกทีหนึงครับ Oh, then North taking a bit of damage to kick things off. Cage's down to 31 HP. The ส AWP แปมไปต่อฮะ was trying his luck towards middle, but took some heavy damage there. And it's back towards B. This combo of AZ and MSL has been very good so far. And they may be tested once again. If they can pick up this round, they've secured double overtime. ขอดูเน็ตเวิร์ธหน่อยฮะ Kinda likes not to อ๋อ fire ตอน into นี้ that บั๊กอยู่ smoke. ครับเปิดดูเน็ตเวิร์ธไม่ได้ฮะดูได้แค่ไอเทมครับผม This time they don't want to over-rotate, but it is going to be B. MSL and AZ. เอาละฮะยังไงต่ออีซี่เก็บไปฮอบบิทสวนมาฮะแล้วก็ MSL โดนเอเดนฆ่าครับผมเอาละฮะเอาละฮะ4 ต่อ 3ยังไงต่อเข้ายึดบอมบีแล้วครับตอนนี้ Has to rotate back through the chapel and in toward ruins. Config. ไฟครับยึดไปต่อเนื่อง By the utility of Gambit, Hobbit's very low toward Nubox. If he finds a pick fast enough, they could potentially go. Space ไว้ฮะตอนนี้ That's ticking faster and faster. They need kills immediately, and it's so disciplined from Gambit. No peek. แล้วก็แลกกันไปโอ้โหเหลือ ลิสกี้ It's going to be Gambit on map point มาร์กิส first. And as you say, overtime. Number 2. มาร์กิสยื้อไว้จนบอมระเบิดฮะโอ้โหเรียบร้อยครับ Well, Gambit. Who would have thought? Gambit ครับ 15-6 down. They're going to be the ones that go to map point next. 18 to 17. คัมแบ็กสุดๆเลยฮะ Won't be bringing out the AWP. 5 rifles across the board, and Gambit can actually win the map now. After going 2-1 down in the first half. No, still on the AWP. 18-17 ครับผม Fantastic job, Hobbit. I think he's landed on 30 kills as well. Major's not too far behind. คัมแบ็กมีอยู่จริงฮะ Double overtime, certainly a possibility. 3 players now towards the B side of the map. It's going to be Config joining AZ and MSL. And they're going to maybe try that boost มอง again. ครับมูซูสเข้ามาฮะ Play maybe 3 grenades to go down bottom banana. เกรเนตไปครับเอาอีซี่เจ็บครับ โดนแท็บมาฮะ Smokes back down toward mid. Just that's gonna wait to see if they push out from boiler. Yes, Al ครับ double nade in towards Zeus. Oh, that's โอ้ระเบิดโหด landed. โอ้โห They had the awareness. Double เต็มหน้าซูสครับโอ้ยเรื่องนี้สเปรย์ไปได้สวยครับอีซี่กับ MSL ครับ down as well. เอาฮะ Chance for double overtime. ยังตึงอยู่ครับตอนนี้แกมบิดเหลือ3ครับ Toward Diggity, walk back out. They know he's got one committed, and Magisk finds a Dren. Leaves it to 5 on 2. And Doja smoked off, does what he can with a Molotov to clear it โอ้ behind เสีย him, but that ด actually ม goes มอ light. ท็อปไปฮะ Bounces it underneath balcony instead. ดรอปโมท็อปไป Meanwhile, Mo, late to the party, is going to try and get up Mo toward top mid. ถอยมาฮะ AWP. AWP He's got Doja back together with him. He'll give him the bomb, and they'll go back toward B. วาง MSL เบิด has ไป to ก่อน beat the rotation. It's the only chance. MSL เข้ามาฮะ MSL gets isolated and goes down, so he's got a choice to make. If AZ doesn't get there in time, he either stays efficient and stays passive, but he's got to smoke out. That's going to buy all the time he needs. Yeah, they've got 2 smokes. ปืนเข้ามาโอ้โหสเปรย์มาครับเจ็บครับนะตอนนี้ That's actually very beneficial. อยู่กัน4จะไหวไหม They won't be checking for that. โผล่มาแล้วครับ MSL เก็บโดเซียไปแล้ว 15 seconds remaining. นี่ฮะสเปรย์ผ่านควันไป Time here, and let's เดี๋ยวท่านหมูไม่รอดครับ He cannot. The adjustment What? from North works out. 3 players towards Banana at the start. That's why Gambit have been focusing most of their defaults. เดือดจริงๆตึงชิบหาย They go more aggressive this time. Smoke down ทีมหนึ่งก็อยากไปต่อเกม3อีกทีมหนึ่งก็ต้องการจบ towards the tree area as well. Gets in that first kill, and they manage to avoid letting this second map slip by. But it also means โอเวอร์ไทม์อีกรอบครับ then they start CT side. You've got to go against Gambit's very, very impressive CT side that shut them down for so long. So what's the call again? 16K. So forget the passive buys for the 2-round losses. You can potentially go aggressive with double ops if you elect to. There's going to be no ops. They want all rifles on the north side of the CT this camp this time. And Mo is going to go with that T-sided op yet again, which I have to say wasn't overly effective in regulation. Config drops the same smoke at Banana. To help his teammates a little bit more aggressive if need be. Everything reset once again. Mo on the AWP, hoping Cajun decides to take another challenge at that position, but with no AWP, I doubt to be doing it. I love it when they have the crossfires in those pits. That was when North looked at absolute strong. คุมตรงหน้าพาร์ทเมนต์ไว้อยู่นะฮะ By having a little bit of presence towards B. They know แกมบิดพยายามเจาะเข้ามาตรงจุด A ครับ fully commit. แล้วก็มอท็อปไปก่อนครับ Zeus checks cubby corner.
Doja meanwhile is lurking up แฟลช inside of ก็ the ปาไป apartment position. It's Cajun on the balcony that's ready for him. And Magist ยิง down การ below. สเปรย์ผ่านมาฮะเรื่อยๆครับ Cajun a bit more ใน space อพาร์ตเมนต์นะฮะ to peek if he wanted to out toward the top คอน of Diggity, but ฟิกครับผม it's the wrap on Arch that becomes more concerning. คอนฟิก Config. หมูก็ซูมอยู่ฮะ Position on it. He's watching library. คอน careful. ฟิกโผล่มาโอ้โหเกือบโดนครับเอ้า Everyone, including the man who ยังไง was ต่อ flashed in Config, who couldn't find kills. What this has done to allowed Zeus ซูสครับผมอ้อมเลยฮะ to ซูส library. Config needs to be aware of this. And I don't think he's going to have any clue. Oh, Zeus is going to walk in behind. Config manages to get one, but down he's about to go. Make sure he's absolutely got it nailed. เดี๋ยวฮะเก็บโอ้โหซูสนิ่งมากครับ And what a shot โอ้โห to Cajun. What? Tried to turn around as he เก็บบน goes. อพาร์ตเมนต์ก่อนแล้วก็เก็บนะ Doja's got it. นี่ฮะเอาไกลก่อนแล้วเข้ามากินใกล้ครับ From Zeus. เอาเรื่องครับตอนนี้ Such unfortunate timing from that first โอ้ flash. my god อ้าวแล้ว MSL ครับ Good catch on นะ Hopper. เก็บทางด้านฮอปปิดไปโดเซียครับค่าย MSL ไม่ได้ฮะยิงทะลุมาแล้วตรงนี้ครับซูสครับเก็บไอซี่ไปฮะ Zeus to hold the line. โอ้ ใจเย็นสุดๆครับใจนิ่งดังภูผาครับซูส Config was, and he allows him to take one of his teammates down, but he doesn't take the challenge straight away. He goes and takes the balcony player down, and then punishes the second as well. You can see exactly นี่ what's ฮะ going on here. เอาไอ้นี่ก่อนแล้วก็นี่ก่อนฮะโอ้โห That's the important one. If he fluffs that at all, แม่ then he's in a lot of trouble. ใจมันได้จริง แล้วนี่ฮะเก็บ IC ไปครับ อีกศพที่ 3 ครับ 19 ต่อ 18 ครับ Double nade down banana yet again. No one on the receiving end of the airstrike this time as Hobbit's back just too far to catch any damage. AZ meanwhile is still trying to find aggressive stance. The nade will do damage to MSL to put him on 64. Fly a second one over the shoulder of AZ as well. Jostle for position. Remember, that's where Gambit did struggle tremendously in เอา regulation. ละฮะหมูครับยิงมาKJB ตายลวงไป1ครับตอนนี้ทีมน็อตงานหยาบแล้วหรือเปล่า Config again that has to work. เอาละโอ้โหฮะซูสครับผมเก็บคอนฟิกไปครับ Opening up all the ground for แล้ว the นี่ Warriors. มาเกตครับผมโดนมอท็อปไปครับยิงปาดไปครับสเปรย์ไปที่ทางด้านอพาร์ตเมนต์นะโดนโดเซียฆ่าครับมากิส I'd say that round. เหลืออีก2 คนครับแล้วก็ฮะไอซี่ครับผมฆ่าซูสไปได้ครับผม MSL จัดการหมูไปครับ For the post plant, Hobbit's gonna stay sight this 2 time. ต่อ 3 ครับ Already inside of the โดเซียค่อนข้างเจ็บครับโดเซียเลือดเหลือ 8 เท่านั้น The same play all over again that we saw with ใน Cajun ต่อ B. วางเลยฮะปามอท็อปไปครับโดนไม้เอาโผล่มาจังหวะนี้เอาอุ้ยเอเดรนก็ผมค่ายไม่เซลไปแล้วฮอบบีครับไปฮะ Rounds for Gambit with a CT side we know is impressive. This is looking very good. Team ace there for Gambit. Zeus looking Gambit incredibly ครับ sharp ผม right now. Some sensational shots. He actually looked dead to right at that point. Turned around. เหนื่อยฮะณตอนนี้ทีมน็อต 2-0 now. เหงื่อมือออกต้องเอามือเช็ดเสื้อเลยทีเดียว Still money to buy into the final round for North. The orb comes in for Config this time, and we'll see whether he can be the difference maker. 20 ต่อ 18 ครับ Final round of the half here. Double orb set up on the T side once again. Zeus and Mo wielding those weapons. เกมเดียวนะฮะแกมบิดจะทำได้ไหมมาครับ Does find เค Doja เจนบีครับผมฆ่าโดเซียไปแล้วครับ and he can afford to Adrian fall all the way ตาม back เข้ามา inside of the site with the early pick. They need to maintain the man advantage. Crossfire set as well with Config waiting by the arch side now with Magisk. Popping out from quad. It's going to be Mo that wants to peek in AWP. And a Molotov to double check that it's absolutely clear, that gun barrel. Config. Oh, can't get the shot and backs off. Didn't even pull the trigger. เอาละ20 ครับผมเดินผ่านลำกล้องไว้ฮะ Sort of misplay. I'm not really sure. He just didn't move, didn't pull the trigger at all. แล้วก็มอท็อปไป Gets a ต่อ tag ได้ from ยัง Molotov, but that damage into Config can be significant. on the MSL ครับ MSL, as we mentioned, เช็ค is ตรง already บานาน่า taken. นะฮะเอ So เด they น could ครับผม pull back this deficit relatively easy, especially look at เหมือน MSL จะเจาะบานาน่าครับนะตอนนี้ทางด้านทีมแกมบิดครับเอาละมากินกับผมฆ่าเอเดนไปได้ครับแล้วตอนนี้มาเร็วหูยิงยับไปโอ้แฟดได้สวยครับผมเอเมเซลครับเก็บ3ครับผม Once again, we've seen Whoa. that before. AZ flashing in MSL, and it works to perfection. 3-man spray down, and Config. โอ้แฟดเต็มหน้าครับ Didn't even pull the trigger there. I thought that round could have fallen apart, but it will be 2-1 in favor of Gambit. นี่ครับปักเขาให้ครับผมแสบตากันหมดครับนะฮะที่เธอเห็นนั้นฝุ่นมันเข้าตานะฮะฉันไม่ได้ร้องไห้1 แม็กเก็บ3ครับผม Haven't looked as convincing as they did on their CT side. Orb comes in again for Cajun B. Seems to be he's the one that's opening up the map for him. He's currently on 17 frags, 24 deaths. Haven't had the best game, but he has found those open 20-19 ครับยังเหนียวอยู่ฮะ Zeus. Quick throw
throw for the Molotov. Gets it a little bit deeper because he commits further than what Config's been doing on the CT side of North, but still has time to get the rotation back over to A, and that's the important aspect. Mo with a temporary flash thrown in his face, backs up to Arch just in case they push around, but he realizes now they haven't. Double check. เข้าบานาน่าต่อหรือเปล่าครับทางด้านทีมนอตฮะโดเซียมาฮะ Again, it's Dozier left on his own. จอมสเปรย์โผล่มาแล้วฮะ But I think they would ปา have ล์ม spotted. ดักไว้ก่อนครับทางด้านมอท็อป On the other side, boost up. โอ้ขึ้นมายิงครับเอซี่ครับ But Adren's back inside. โอ้ It's has โดเซียนะฮะ forced โด rotation น from ไป Mo. ครับ This is their best chance to อี open ซี่ up ครับ on a fake, but they've got to count out for Zeus, who's inside of quad. He's มา trying กิ to สครับ cover ผม up ยัง position อยู่ aggressively. Hobbit has left pit. We used to say you never leave pit until you confirm the bomb is at B because it's such a powerful position. It's changed ซุ่มอยู่ slightly. I ซุ don't ่ think ม it's อยู่ quite as ซุ่ม powerful as it used to be. We'll have to หัน wait หลั and ง see ให้ if ด้วย it's ฮะ turn หันหลังให้ over ด้วยเอ time. ซี่ครับ At this อี point, ซี่ it's หันหลังให้ all ด้วยครับ Yeah, he's in จะ a good โผล่พร้อม position. กันไหม He could get multiple frags. He โพ needs ซิ to ชั่น get more than one. เข้ามากัน If 3 there's ครับ one and done here, that's ซู not ส going to be enough, and it will be เอซี่มาแล้วโถแป๊บแป๊บ North แป๊บ will แป๊บ capitalize. แป๊บเจอแล้วครับผมไปครับบอลนี้ซูสโดนสวนมาครับแต่ว่าทางฝั่งตัวของเอ็มเอสเอลก็เจ็บครับผมยืนครับตอนนี้ฮอบบิทยืนมุมเดิมครับมุมเก่งครับแล้วฮอบบิทเก็บเอ็มเอสเอลไป1ครับยังไงต่อยังไงต่อแล้วก็เคเจนบีครับโดนฮอบบิทไปฮะมีนมาโผล่จากด้านหลังผมคอนฟิกครับโอ้โหเลือดเหลือ6ครับเอเดนวิ่งทันทีไม่ให้วางเอเดนไม่ให้วางแล้วเอเดนเก็บไป1เอเดนเก็บ2ไหมโอ้โห20 brawl here. คุณพระ Config. He's had a few misplays in the last couple of rounds. That's an easy kill. That's a one tap. Goes to the full spray. จังหวะนี้ต้องคอนฟิกแล้วนะฮะ Shot on return, and these mages, as he's planted a bomb, that could have fallen apart just down to that dink alone. That missed spray. Nuts rounds. ปากครับคอนฟิกครับผ่าควันมาฮะไม่ละฮะเก็บคืนไม่ได้ผมแม้ว่าจะโดนยิงสวนมาเกือบตายฮะ20 North do find the first round after AZ opened things up towards B, taking down Dozier. Did a lot of damage to the AT grenade at the start as well. เครียดจนจะเป็นมะเร็งซอกไข่นะฮะแต่ละคนครับนะฮะ North pull one back. โอ้โห AZ again gets inside of the boiler position and watches the stairwell, so this is the default that we've seen time and time again from North. Similar setup with Adren staying over to help Dozier a little bit earlier on this มา time. ลงไปฮะ Second smoke down to the bottom of เคเจน Banana. บีครับเบิร์นเข้ามา And they'll go passive this time. Dozier for once will not งาน stand หมู forward ผมไม่อยู่ฮะ inside to hold จะ ground ลงไหมครับ Banana. อีซี่มาร์กิสก็จะเจาะชั้นบนครับอพาร์ตเมนต์ One of the things I have to note with this upgraded Inferno is even the mini map is much more clear. Dark spots where there's roofs above, so you can know where you can โดน flash แฟด where ไป you ครับ can. โมถอยครับ It's a nifty little ดึง change โพซิชัน from ใหม่ Mo. ก่อน Noting โดนบีบเข้ามาเรื่อยๆฮะ Meanwhile, Mo inside of the site. สโมกปิดไว้ครับ Cover off apartments with smoke. ยัง Can ไม่ now เจอ look ใคร to ฮะ quad. ซูสก็รอครับผม Slow and short. แฟดมาครับแล้วผ่านไปโดนยิงนิดนึง They push him back ever so ผ่านมาเราวิ่งฮะ MSL ครับรอไว้อยู่ครับโมตายฮะ Shot. โดดนี่ฮะโดดใส่ปืนครับซูนครับเก็บมาง่ายๆแล้วก็โดดสวนมาจากคอนฟิกครับ He's gone, Hobbit. He's trying to 3ครับผม3ต่อ4แล้วโดดลงมาครับผมโดนฮอบบิทไปครับฮอบบิทคนเดิมฮอบบิทคนเดิมฮอบบิทจอมเนียนฮอบบิทเก็บ3ครับผมทางด้านมาร์คิสครับผมเก็บไปได้ แล้วตอนนี้วางบอมไว้ก่อนเลย เอาละเอาละครับ 2-1 มอท็อปปิดไว้ก่อนมอท็อปปิดไว้ก่อนมาครับผมเก็บไปครับมาร์คิสแล้วจะตายครับผมเลือดเหลือ11ครับชิงระเบิดไปครับระเบิดมาเราโดนแฟดด้วยโอ้โหโอ้มาร์กิสครับผมหน้าเหมือนนักมวยท่านหนึ่งครับแต่ก็โหดจัดครับผมดอกนี้โอ้เลือด11เท่านั้นครับปาแฟดชิงครับไปแย่งเข้าไปครับนี่ครับแฟดปุ๊บแล้วยิงเลยฮะโอ้โห What the hell So well thought out that he puts the Molotov down that early too, because he knew exactly what he wants to do. Yeah, it's really well done. Okay then, North. มอท็อปมาฮะ Fair on the T side here, but it's looking great so far. They find map point once again. โผล่มาโอ้โหพลาดโอกาสสำคัญครับเอเดนสโมกปิดไว้ก่อนแล้วกันยิงเช็คไปเกือบครับ Land anything. He's getting quite aggressive with this AWP, I have to say. Just double checking no one's made it by him and inside of the corner of the banana position. Dozier's still there as always. And Mo's playing very passive again with the AWP. He's going to watch to make sure they can't wrap onto the other side. โดนควันปิดครับนะตอนนี้ Will hold Hobbit's position
and render him ineffective for the moment, but he doesn't want to move on it. He wants to use that to his advantage if the possibility exists. Smoke arch side, MSL bomb looking that direction. บอมลงไปเจ็บหนักครับตอนนี้49ครับเลือดซูดครับ Force out yet another overtime. Big nade indeed. Zeus on 49. หมู Guess what? Who's rotating this time? With a Dren on the op. No. โอ้โห Take it back on the rifle. ท็อปมาฮะ He had it at Moto. I'm so used to him having it. It's Doja หมด wants เริ่ม to หมด rotate off of B early with the M4, but he's not confident in doing so because there's no further information gathered on the A site. There will be momentarily. Nades. ฟิกเข้ามาแล้วก็ยังไงต่อครับผมฮอบบิทคนเดิมครับเก็บได้ดีครับเราฮอบบิทเก็บ2ครับผมนอตบิทโดนสวนครับมากิสตายผมโดนมูฆ่าไปมูไงตอนนี้มูยิงสเปรย์ไปแล้วก็นี่ฮะเจาะมาครับคอนฟิกครับผมสายควันครับแล้ววางบอมเลยครับผมตอนนี้ 2-2 ครับผมทางด้านตัวของเคเจนบีเลือดเหลือ1เท่านั้นฮะเคเจนบีเอเดนกับโดเซียระเบิดเริ่มมาเรื่อยๆเคเจนบีขอนัดเดียวคนละนัด2นัดเช็คครับโดเซียเช็คครับตอนนี้เคเจนบีลงมาเคเจนบียิงเอเดนไปแล้วครับผมแล้วก็ดรอปไฟครับผมไปครับเราก็นี่นะทางด้านตัวของคอนฟิกกับขึ้นมายิงเลยฮะนอตครับผมชนะไปครับโอ้จีครับผมนึกว่าคัมแบ็กจะมีอยู่จริงครับค่อนข้างตึงเลยฮะทีมนอตครับหน้าสั่นกันทุกคนครับปลดไปได้ครับผมปลดล็อกไปได้ฮะโอ้โห20-22ครับเล่นไปได้ยังไงครับผมโอ้โหทั้งคอนฟิกทั้งตัวของมาร์กิสเลยฮะมาร์กิสเนี่ยก็ช็อตก่อนหน้าป๊อปอัพแฟตใช่ไหมฮะโอ้เด็ดดวงจริงๆสุดๆครับผม And either way, North capitalized. It took them a long time to break down and figure out that CT side. I think the slower play onto A, working picks, worked much better for them. Gambit was hard to beat in pit. He seemed to get 3 kills every single time. I think in that round he only gets 2. That's the difference maker. They managed to get into the clutch situation. เหลืออยู่ต้อง3เกมคุณพระ He nails that AWP shot and just about clawed the round. It was a real brawl towards the end there. Very big brawl, and we've got more he nails that AWP shot coming up. And just about clawed the round. It was a real brawl towards the end there. Very big brawl, and we've got more quarterfinals coming up. We're just getting started. It's a series that North needed to win, as Thorin said as well, because it proves that, yes, they can be a decent playoff team if they don't get lined up with unfavorable opponents and they're not in an underdog situation. For Gambit, they put up a decent match, but they still have room to improve. ใครปวดฉี่ก็ยางมัดไว้ครับ Nuke, I think, was closer on the scoreboard in the end, given that they got the 5-0 start of the second half. ต่อไปเป็นทีมอะไรเอ่ย With the man of the hour, Magisk, on stage. เมาส์อีสปอร์ตครับผมเจอกับวูดเต็ดบลัว First of all, congratulations. You're headed on to the semifinals. First time playing with AZ and already in the top 4. That has a huge boost of confidence for you guys. We came to this tournament without too many expectations because we just พี่แกน่าจะไปเป็นนักมวยนะมาร์กิสเนี่ย So already being in this semifinal is really amazing and it's definitely a confidence boost for us. Well, I need to talk about Inferno because that was kind of crazy. You guys were up 15-6. It looked like the match was all but over. But then it turned into double overtime. So walk us through what happened and how stressed was the team? I think we started to stress out a bit as a team and the call-outs. So we lost some rounds where we had advantage and they just punished us for making stupid mistakes and they played really good on CT side. Well, in the past, you are a very young team. We've seen in the past when VP came back against you guys on Cobblestone. In this case, though, you were able to close it out in double overtime. So in the end, when it really mattered, how was the team able to focus to get that win? We had a timeout where we talked about what was going wrong and we were talking about communication was a bit too hectic. And I think we just managed to calm down and focus on the game instead of focusing on the mistakes we had already done. And I've already talked to MSL about how he feels that AZ is fitting into this team and affecting the team. From your perspective, how do you feel that the team has changed once AZ has come in? AZ is a very calm person and he's really good in hectic situations. น่าจะใช้เวลาเซตเครื่องประมาณ20 นาทีครับตามกำหนดการที่แข่งมานะฮะ
it's sometimes tough to understand. So the communication is definitely better, and I feel like his individual level is a bit higher, but it depends on the roles that they play. All right, and last but not least, your next opponent in the semifinal will be either SK or Na'Vi. Now, obviously, both very strong teams. What are your thoughts? I think both teams are going to be tough to beat. SK, they're hungry to get back in the #1 spot, so but Na'Vi is struggling a bit, so I kind of hope we play against Na'Vi because we normally play good against them as well. Well, congratulations again, and with that, it'll be North as our first team to move on to the semifinal. Awesome stuff from North, and getting a full series out of Gambit on Inferno as well. Got a little apprehensive after the first, but we did get a real show to start off our first day in the Grand Garden Arena. Duncan Thorenshields, Chad Birchall, and Janko are joining me to talk through how this one played out. And I mean, I guess it would be foolish to start talking about Inferno because that's where the body of our discussion will go. Yeah. We should probably open, Duncan, just by talking about that nuke pick. Something that we I've got to say, it's the pick that, before we even talk about the game. Yeah. That's the thing, when you looked at it, I mean, this is something me and Janko were talking about already when we were saying, like, what will they ban? It's like, I understand the logic of banning it in a sense because you know that would have been the pick. Sure. It's not a map you necessarily want to play. But when you look back now, like, what were you really hoping for in Nuke? Like, you neither's good, but at least I feel like on Mirage you'd have had a chance, you know? I think that would have been picked instead of Nuke. I think you at least would have played it. Whereas we saw on Nuke, they kind of had nothing, you know? I always look back to the in-game leader Zeus, right? He never played Nuke with Na'Vi, but they played a lot of Mirage. They were the world's best team on Mirage. So if you have to play a map that you know you're going to be weaker on, why not go for Mirage, which everyone knows the smokes, everyone knows like the angles, all of that stuff, and then you can maybe, you know, play freestyle a little bit. Sure. You don't need to have as much set strategies on that map. I feel like it's better if you're gonna have to go for a bit of a random map, better to try and do it on Mirage than on Nuke. And especially considering they continue to go for the bit of a wild card of Inferno as their map pick, right, Chad? Yeah, just to cap off Nuke, I think they just started slow, Gambit, because they did start on the CT side. They only got 4 rounds. They probably should have actually gotten less because there was a few rounds where they relied on clutches, but you could see as they warmed up through the series, and especially on Inferno, that players like Hobbiton were starting to step up and have a lot more impact, especially with 3 to 4Ks slowing the rounds down for North. But yeah, their T side on Nuke wasn't too bad. They got 7 rounds. So Gambit as a whole, I think they were prepared for Nuke. They just started slow. Started slow, but also, I mean, there surely should be some praise hailed towards North and their play on Nuke. Oh, for sure. That was an awesome becoming their best map, right? Yeah, that T-half that was dominant. You know, when you can do top rushes, which shouldn't be possible with Molotovs, and they're still making it work, and Magix is able to get out Squeaky Door down the vent, use it as a one-way, be so dynamic. They are exciting because they have more than one dimension on that map, and that's what you need. Adding some depth to their Nuke gameplay. Is there any innovation we're seeing on their Nuke at the moment, Janko? I mean, you know, the map's been out for a while now. We're hailing North to be one of the best on it. Is there any particular things that stand out? I mean, they're pioneers on the map in a sense from the T side. You can see how they're a team who walks down secrets when they throw the smokes on yard. They don't want to give away sound cues to a player that might be playing from Garage. That allows them to sneak down secret without the CTs maybe being aware of it and making the rotation. And later on, they can just throw the smokes and then go for an upper execute or something, because again, if you don't have a player in secret to spot them visually, you're not going to get a sound cue to know if they're there. So that forces the rotation. That's the most important thing on T side Nuke. You want to force out the rotations from the CTs and figure out which player is rotating to the lower bomb side. And forcing rotations was a common theme on our second map as well, Inferno. Just starting with you again, Chad, regarding that B bomb site, because you were saying something quite interesting over in that green room. You were thinking that holding B is going to become a very different meta as this map continues to be played. Yeah, you could see how easy it was for the Terrorists to take Banana after those initial Molotovs and smokes dissipated. There's still plenty of time on the clock. You're able to get control and keep a lot of utility. And then those B executes just with the Coffin smoke and the CT smoke, a few Molotovs, you can take the site and isolate the players extremely easily. I think in the future you might see more like retakes coming in from the CTs where they're willing to give up space, give up the site, and then save their utility to retake the bomb site. Another nice little thing that we did see from North was that Molotov setup in Banana, which I think Janko might go over a bit later for us, but Absolutely. That was a nice one. Yeah, and I mean, Duncan, anything from you on regarding Inferno? I'm getting to see MSL going off as well. This was the big, kind of the key of one of the keys of the series, actually, and on this map particularly.